Chinlung Today than petu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuihni khalah Myincham peng ih operation ruangah Myanmar hmun laili ih khuapi pawl tiangin an thinphang timi thu kan ngai tlang sal ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like, share le comment nak thawn than pe cio dingin kan lo sawm. Kan thu ah kan lut sal ding. Mandalay ramṭhen Myincham, Taungta, Nathoji peng pawl ah August ni 10 ihsin Myincham District Special Operation, MDSO in operation an tuah ruangah an cangvaihnak huham in Myanmar hmun laili khuapi pawl a hringhro. Myincham peng MDSO in Nathoji le Taungta peng pawl ah operation an fehpi rero ih Myincham, Nathoji, Tada-U ih Local Defence Force, Pakapha le drone team pawl khal an tel. Khuapi lak operation kan tuahmi a si lo. Myincham peng ih dothlengnak tuahtu pawl kan duai ve ce lo ti kan langter duh. Shan ramkulh saklam ih ramhrin miphun hriamkai pawl in khuapi an lak rero tikah hitawk lam pawl in zianghman nan tuah ve lo maw tiih thusuhnak pawl kan let salnak ih kan tuahmi a si. Kannih cu ramhrin miphun hriamkai pawl vek kan si lo. Mahte rori ih ralthuam lei kan si ih paisa lam khalah kan harsat zet ruangah dinhmun le caan ṭha hngak ṭul kan si, tiah Nathoji Pakapha sungtel pakhat cun a sim. Myincham peng ih Special Operation MDSO tuah dingin dothlengnak tuahtu pawl in an rel tlang. National Unity Government, NUG, Ministry of Defence, MOD hnen khalah thuhla an theihter tiin an sim. Independent ngah hnu Communist ralkap pawl ih thazaang cak zetnak mah tunglung hmunram a si tiih hmin rak thang dah Mandalay, Myincham, Meiṭhila pawl cu a peh aw thluh. Myincham peng nisuahnak saklam ah Mandalay, nisuahnak lam ah Tada-U, Kyaukse, Sengkai, Myitta, Mahlai le Meiṭhila peng, saklam ah Sagaing ramṭhen a um ih Sagaing, Myinmu peng, nitlaknak lam ah Ngiang-U peng, Magway ramṭhen Yezacu, Pakhoku peng, Sagaing ramṭhen ih Myaung peng, thlanglam ah Kyaukparang peng le ramri peh awknak pawl a um. Operation an thawk hnuah Myincham peng ih department office hrekkhat an khar ih hnaṭuantu pawl khal an tlan. Mahlain khuapi sung ih non-CDM pawl khal an tlan. Kyaukparang peng khalah kah awknak a um an phan ruangah ral an tlan ih tlawng inn pawl khal an khar thluh. MDSO operation an thawk ni August ni 10 ah Nathoji khuapi sung ih ei caung, palik sakhan, saktuahnak zung, peng thuṭhennak, gas pipeline umnak pawl an kap ih ralhrang bukhuarnak hmun pawl an siatsuah thluh. Kah awknak ruangah ralhrang lam mi 30 hnak ih tam an thi ih ralthuam tam zet an laksak. PDF lam khal a thi an um. Vanzam in a kap ciamco ruangah dung an sip sal thu Nathoji Pakapha in an tarlang. Na zet ih an kah awk hnuah Meiṭhila hrambun a hmat 99 kefeh ralkap hmunpi Ṭamakha 99 kut hnuai ih ralhrang battalion komkhawm mi 200 hnak ih tam in bukhuarnak hngetkhoh an tuah tiah thei a si. Nathoji peng tualsung mi pakhat cun khuasung ih saktuahnak zung le thuṭhennak zung pawl ah ralhrang pawl in ṭanhmun an khuar sal. Ralthuam tum an ret le ret lo ka hmu lo. Asinain kilhim awknak ding pawl cu nasa zetin an tuah. Kah awknak ruangah khuasung mi ṭhen thum ih ṭhen hnih ral an tlan. Ralhrang le Pyusawṭhi pawl an um ruangah khuasung ih um pawl khal an tlan sal tiah a sim. August ni 12 khalah Taungta peng Mingan le Kyauksaw karlak ih Myanmar Oil and Gas hnaṭuannak MOG ih kut hnuai ih um China Natural Gas Distribution kilhimnak sakhan, Kyaukkhweset Gate sakhan, a hmat 1 Ministry of Industry kut hnuai ih a hmat 10 puanṭhitnak cet zungpi, Phayahlah Pyusawṭhi khua, Nyumah palik sakhan pawl cu Taungta peng Pakapha pawl in an kap. Taungta Pakapha ṭuanvo nei pakhat in Taungta cet zungpi kan kap ih cet zung sung ih hnaṭuan pawl le ralhrang pawl cu an tlan thluh. Ralhrang bawmtu pawl an thlen ruangah dung kan sip sal. Khuapi sung ihsin an ra suak ngam nawn lo, tiah a sim. Phayahlah kah awknak va bawm tum Tida Yuhmun ih hohami Pyusawṭhi pawl cu Myincham ihsin mawṭaw pathum in an feh lai ah mipi ralkap pawl in drone in bomb an thlak ih thi le hriamtuar an tam ruangah Myincham thir tuahnak cet zungah an tlan lut. Ralhrang bawmtu ding pawl cu Myincham Khamaya 16 ihsin raldonak ṭeng pakhat le mawṭaw panga in an phur tiah dothlengnak tuahtu pawl hnen ihsin thei a si. Nathoji le Taungta cu peng fate a si. Kah awknak a suak taktak tikah ralhrang bawmtu an daih aw lo ih vanzam le Pyusawṭhi pawl lawng an kuatmi zoh tikah an thazaang a derdai ti a fiang, tiin Nathoji Pakapha sungtel pakhat in a sim. Nathoji le Taungta peng ih operation an fehpi hnu Myincham peng ah ralhrang pawl in kilhimnak an tikho ih khuapi leng tiangin kilhimnak an tuah. Myincham khuapi sung ihsin khuate lamah ralthuam tum an kap ih vanzam khal in bomb a thlak rero. Taungta Pakapha ṭuanvo neitu pakhat cun Khuapi sung tiang an lut tlang vivo ti an theih tikah ralhrang pawl an thinphang nasa. Nasa takin kan nor tikah an mang a bang ih an ṭih zet. Tu khal zantin vanzam a zam ringring. Himi in ralram ah zianghman an si lo zia a langter, tiah a sim. NUG MOD cun Myingyan peng ih operation tuahmi ah a ṭulsammi pawl kan bawm ding tiin an sim nain tu tiang ahcun hnathlam khalah zianghman theih ding a um lo, tiah dothlengnak tuahtu pawl cun an sim. Myingyan peng telin himi kiangkap hmunram pawl ah kah awknak a sosan ruangah Singapore cozah ta Suan-inn Company tabawa dangwei megawatt 225 meisatha pesuaktu khal an khar zo thu an tarlang. Myingyan ih tualsungmi pakhat in cumi ciatzung hrangah Seinyan tiva le Iyawri tiva ih tidai pawl an la. Myingyan thir tuahnak ciatzung ihsin a nai biknak Sunlun meisatha peksawngnak ah an kuat. Cumi ihsin Tazi meisatha peksawngnak ih Mahadat ah a va kom. Curuangah meisatha peksuaknak lamah harsatnak a um thei, tiah a sim. Himi ciatzung cu U Tan Shwe san lai ih thokmi a si ih san khat hnu san khat ralhrang pawl ih kilkhawimi a si. Myanmar ram sung ih mawṭaw siatmi thir tivek pawl an suannak hmun pakhat a si. Cumi ihsin thir phunphun le ralthuam tuahnak hrang pawl khal an tuahnak a si. Myanmar ram sung ih electric power kuattu V-Power, natural gas plant, Myingyan ciatzung pawl an colh ruangah electric power megawatt 4920 a ṭum suk ih Yangon le a kiangkap ciatzung pawl meisatha an pek ṭheumi a mal ruangah meisa mit a um phahphah ding, tiah Yangon Electricity Corporation in an tarlang. Cuvek thotho in Russia bomnak ih tuahmi Myingyan thir tuahnak khal Myingyan Pakapha pawl in August ni 16 zan ah 60 mm in an kap ih ciatzung kiltu ralhrang pawl an tlan thu Myingyan peng dothlengnak tuahtu pawl ih tarlangmi ihsin thei a si. Myingyan peng sung hi Mandalay ramṭhen ih a hleice pursum leilawnnak hmunpi ding a si. Myota Sehmu Uyin Myodaw Simankein le Myota Sehmu Uyin Simankein ih international level Simi Khong Seikeng Iyawri Simankein khal tuah rero a si. Kilhimnak tuahtu ralhrang bukhuar pawl cu dothlengnak tuahtu pawl in tu le tu an va kap ringring ṭheu. Myingyan mipi ralkap sungtel pakhat cun Simi Khong Yenet Seikeng project cu atu tiang an ṭuan rero lai. Lutsuak a olsam lo ih tu khalah a har sinsin. A sungah ziang an tuah rero ti khal kan thei thei lo. Tuhlan cozah khalah Hluttaw palai pawl khal a sangsang ten tlunlam ih theihternak an pek hnu lawngah an lut thei. Hi hmunah ziang an tuah ti kan thei lo, tiah a sim. Myingyan peng ah ralhrang pawl in project tum zetzet an nei ih ramdang cozah pawl thawn khal in ṭuantlangmi a um. Curuangah hi hmunram pawl hi a thupi zetmi a si. Mipi ralkap pawl in an lak thei ahcun ralhrang pawl hrang khalah sunnak nasa zet a si ding. Hi peng le khuapi pawl in hngawk nasa zet a nei ding ruangah mipi ralkap kut ih a thlen thei a thupi tukmi a si. Mipi ralkap pawl ih operation hi ralhrang ralbawi pawl hrang khalah ṭihphannak nasa zet thlentu khal a si. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Hmailam khalah rak cuan in tha in pe cio hrih dingin kan lo sawm, kan lungawi.